Day 92. I have a bad cough. What's the problem today? This is my first time here. I have a bad cough. Leave your name and phone number, please. Okay, how many parties are ahead of me? 12. Do you want me to put you on the waiting list? Yes, please. How long is the wait? The way I see it, it should take 30 minutes. 92회차 해설 강의입니다. 타이틀은 I have a bad cough. 기침이 심해요 라는 제목인데요. 감기에 관련된 증상들을 have 동사를 사용해서 다양하게 표현할 수 있습니다. 콧물이 날 때는 I have a runny nose. 코가 막히면 I have a stuffy nose. 목이 아플 때는 I have a sore throat. 열이 나면 I have a fever와 같이 말하면 되겠습니다. 자, 다이얼로그 살펴보겠습니다. What's the problem today? 오늘 어디가 불편하세요? 자, 간호원이 들어오는 손님에게 하는 말이죠. This is my first time here. I have a bad cough. 저 여기가 처음인데요. 지금 기침이 심해요. 자, 누구에게 이번이 처음이다 라는 표현 This is one's first time 이라고 하는데요. 이번에 해외여행 처음으로 가요 라고 할 때 This is my first time traveling abroad. 한국은 처음이에요. This is my first time in Korea. 자, 하나 더 해볼까요? 여기 처음 와보는데 라고 할 때 This is the first time I have been here. 자, 이렇게 얘기할 수 있습니다. I have a bad cough. 기침이 심하다. 자, 심하다 라고 할 때 형용사로서 bad는 나쁘다는 뜻이 아니고 심하다고 하죠. 감기 심하게 걸렸어. I have a bad cold. 이렇게 얘기하죠. Leave your name and phone number please. 여기 성함과 전화번호를 남겨주세요. Okay, how many parties are ahead of me? 제 앞에 대기자가 얼마나 있나요? 자, how many parties are ahead of me? 식당이나 병원 같은 곳에서 직원에게 기다려야 할 사람들이 얼마나 되는지 물어볼 때 사용하는 표현입니다. 제 앞에 대기자가 얼마나 있죠? How many parties are ahead of me? 자, 유용한 표현이 되겠습니다. 12, 12명이 있어요. Do you want me to put you on the waiting list? 대기자 명단에 올려드릴까요? 라는 표현이죠. Do you want me to? 동사 원형. 제가 뭐뭐 해드릴까요? 라는 표현이죠. 상대방의 의사를 묻는 표현입니다. 내가 기다려줄까? 라고 할 때 어떻게 하죠? Do you want me to wait for you? 이렇게 얘기하면 되겠고요. 내가 너 데리러 가줄까? 라고 할 때 Do you want me to pick you up? 자, 이렇게 얘기하면 되겠습니다. Pick somebody up. 누구를 데리러 가다. pick up하다 라는 표현 많이 쓰잖아요. 그렇죠? 자, put you on the waiting list. 자, 누구를 대기자 명단에 올리다. Put somebody on the waiting list. 항공편이나 객실 예약을 할 때도 예약이 꽉 찼을 때 손님에게 대기자 명단에 올려드릴까요? 라고 말하기도 하죠. 예약이 꽉 찼나요? You're fully booked. 그러면 대기자 명단에 올려주세요. Put me on the waiting list. 자, 이렇게 얘기할 수 있겠습니다. Put me on the waiting list. 대기자 명단에 올려주세요. Yes, please. 네, 부탁해요. How long is the wait? 얼마나 기다려야 하나요? 자, How long is the wait? 얼마나 기다려야 하나요? How long do I have to wait? 라는 표현이 되겠죠? 그대로 통째로 연습을 해주시면 좋을 것 같습니다. How long is the wait? 얼마나 기다려야 하나요? The way I see it, it should take 30 minutes. 제가 보기에는 30분 정도 걸릴 것 같아요. The way I see it. 내가 보기에는 라는 표현이죠. In my opinion. 또는 from my viewpoint. From my point of view. 이런 표현으로도 쓸 수 있는데요. 어쨌든 the way I see it. 제가 보기엔 이런 표현입니다. The way I see it, it should take 30 minutes. 30분 정도 걸릴 것 같습니다. 자, 본문 스크립트와 mp3 파일은 다음 카페 국내파 영어 연수 방문하시면 다운로드 하실 수 있고요. 자, 다시 한번 전체 대화 내용 들어보실까요? Let's listen to the dialogue once again. Day 92. I have a bad cough. What's the problem today? This is my first time here. I have a bad cough. Leave your name and phone number, please. Okay, how many parties are ahead of me? 12. Do you want me to put you on the waiting list? Yes, please. How long is the wait? The way I see it, it should take 30 minutes.